Hello friends and welcome back to another new update. Aji hoile to 17 October, Friday ase. Apnan ke 360 view dekhabole ase etu Lezocha landslide te. Etu hoise koile to towards Dimapur side hoi jaise etu jaga phane to. To apnan ke 360 view dekhabole ase de. Aru etu jaga khan to hoile to etia rasta jabole la hoi jaise de. Etu tate Dimapur side para sida ena ahi ase de. Moi la piche te dikhi ase, etu rasta hobole ase de etu. Ena hoina to sida Kohima jabole la uphane hoi jaise de. Sob manu bi janibo lage, rasta tu cutting tu hoi ase de, hoile bi gari berabole naparibo. Choto gari hobi, dangor gari hobi, bike hobi, scooty hobi, gypsy hobi, eta gari ekta bi polabole naparibo de. Jabardasti ahishe koile to gari bi phasibole la chance bi ase. To rasta bana tu pare tok tu apnan ke work progress aru ketia bana khotom hobo aru ketia rasta khulibo apnan ke pare tok tu update di thakibo. To moi la YouTube channel tu subscribe kura na koile to subscribe kuri kena rakhibi. Instagram te bi follow kura na koile to follow kuri kena rakhibi. Aru Facebook page te bi follow kura na koile to follow kuri dibi koina sob ke request kuri ase de. Link tu moi la bio te ase. Instagram bio te Facebook link, YouTube la link ase. Aru Instagram page te jaise koile to moi la YouTube la link bi di kena ase de. Aru moi la Facebook la page la link bi apnan ke update kuribo. To etu ase de 360 view as on 17 October 2025 at Lezocha.